ta hopi satisfecho, bo mesa e meta semper ta pa nos muchanan tin un niñez saludabel y un niñez caminda nan por saca e miho potencial cu nan tini den bida y pa esaki nan mester di ambos di nan mayornan den nan bida. Loke nos a logra ta hopi, nos tin ongeveer 170 persona cu a meld nan mes pa haya ayudo na Plan di Mayor, dus 170 pareha, bo por bisa. Anto di esakinan, naturalmente tin hopi cu despues ta cay na caminda, nan no kier sigui e proceso, etc. Pero tambe tin esunnan cu ta committed, anto ongeveer bo por bisa nan tabata ta 140 for mi cabes, mi no ta corda for mi cabes. Anto 59 trayecto a echt cuminsa. Den e trayectonan aki indirectamente tabata tin 145 mucha involved. Dus tin pareha tin un yu, tin tin dos, tin tin tres, tin tin mas cu esey. Anto di esakinan 75 mucha a haya un kindgesprek. Durante di e kindgesprek nos ta duna e mucha su derechonan, nos ta siña over di su derechonan, pero tambe nos ta puntra su opinion. Pasobra cu e mucha tin derecho, e ta hinca den e tratadonan internacional derechonan di mucha, y Aruba a ratifica esaki na 2001. Awor nos ta dunando forma den e proceso di e separacion di e mayornan, kico e mucha mes kier. Naturalmente no ta e mucha ta decidi, e mayornan ta tuma e ultimo decision, pero at least e mayornan por tuma den consideracion kico ta e deseonan di e mucha pa tin pa keda cu ambos mayor den nan bida. Awor nos ta dunando forma den e proceso di e separacion di e mayornan, kico e mucha mes kier. Naturalmente no ta e mucha ta decidi, e mayornan ta tuma e ultimo decision, pero at least e mayornan por tuma den consideracion kico ta e deseonan di e mucha pa tin pa keda cu ambos mayor den nan bida. Tambe nos a haci un estudio pasobra cu internacion pa nos por a haci e ley aki posibel, bo ta acorda nos a cuminsa lobby desde 2018 pa e ley y el a bay in werking treden 1 di maart 2024. Anto pa nos por a haci esey posibel nos a lesa diferente rapportnan di kico research ta bisa cu un divorcio ta haci cu un mucha. Anto esakinan ta researchnan internacional. Dus e ora ey loke ta sali afo bijvoorbeeld ta cu un divorcio ta un ACP, un Adverse Childhood Experience. Anto e ta laga traumanan den corto a largo plazo riba e mucha. Anto e ora ey, pero naturalmente nos no tabata tin research na Aruba. Nos tin hopi tiki research na Aruba. E ora ey nos a haci nos hoben y nos bida familiar pa nos por a midi kico ta e opinion di nos muchanan over di e tema aki prome cu e ley y su intervencionnan. Anto loke nos a saca di nos mesun hobennan ta cu nos hobennan, pa cuminsa, 44% di esunnan cu nan mayornan ta separa no ta wak e otro mayor mas of nan ta wak un biaha so pa aña. Dus einan caba ya bo ta wak. Si. Tambe nos hobennan a geef aan cu si nan tin otro mayor den nan bida, nan ta miho, nan tin miho resultadonan na scol, nan ta sinti nan miho den nan vel, nan por regula nan sentimentonan mas miho. Esaki ta nos mes hobennan local a gewoon reitera loke nos tabata sa caba di estudionan internacional. Nos ta papia cu e muchanan pa nan haya nan Plan di Mucha of e muchanan por bini den un sorto di groep interventie cu e ora ey ta minimal 5 mucha, maximal 10 mucha, anto cu dos coach, anto e ora ey tur siman nan ta haya mani actividadnan, haci cos leuk, anto nan ta papia over di nan sentimentonan y nan ta sinti nan cu nan no ta nan so, pasobra nan ta sinta cu muchanan cu tambe ta pasa door di esey. Anto kico ta pasa ta cu e ora e muchanan ta siña cu e tema no ta tabu, cu nan mag di expresa nan emocionnan, cu nan mag di sinti loke nan ta sinti y nos ta duna nan mane un tools nan con pa handle, con pa regula nan emocionnan, cosnan asina. Y loke nos ta wak hopi ta cu e muchanan ta hopi contento cu por fin nan por papia erover.